ebunge nene yigosangiriria ebirengererio igoro yale ase omusoda bw'echibesa omwaka bw'echiri 2025 noyomo nabo igo omwaka bw'echiri 2025 nigo rituko ria rero yasangiriria ebirengererio by'abamenyi b'ekaunti ya Nyamira ane mono ase ebunge ya West Mugrango nigo gati yabo bayekana anene ase okomentwa kwebango ase okogora esimi hamwe n'ebango ase amaguta abande bayesira ase okomentwa ebango ase ekigosori kia Korondo ambapo nyinyi wenyewe mtanakili maoni yenu. Samalira tana yankuru kumoga noyo mobegi onkuru West Mugirango constituency yotu wachirega igakorora magana yepia igo asenche okorora kwane nkolinga epiri enche tinyetageti ekiaera ni kama punda amechoka ebintu kerege ntutkuyabere taxi korugoro pakanse na kerege kere piri ne taxi na achire kuligerie kende ga iganga ataroko gore mobile phone nga nayo ko bataxi ngoleta chiriga nkigagara bataxi ya aliese industry ya emo batigo mwana inchiere onyi ogolege ndeki igo ase okorra kwane na aligereri yonsi gotirimboka na nyangire naende abantu aba parliament mba gosete ekiara abacha kirite igoro epiri ege bwenete wocha abana inchi toyerigererie to propose ebintu bigwena to kugambwa kurusa arafu kurwotoma yakurwa maoni ayama yakuru parliament tali abakorusi bakolika kurwalia bamagotoretera nga twendo sigioka abantu mbara abatamaiti no gosoma batararigereria abantu mbara paka bona iga batarochire nto bakora gari kwanza kuna article 10 it talks about tax for petroleum. For me, I suggest that one to be lower to 20%, so that we can get up for the common man in moving out of this cycle of poverty. Because one is the petroleum has been used, other items can be used, and the common man can be able to live in the society as others. Nambari ya 5, exercise duty on mobile to be charged upon activation. So ninapendekeza ya kwamba hii tax irudishwe kwa manufacturer. Gabble. I know you need the money, but I know very well na mmesoma kwa magazeti akina mama na watoto wamekuwa addicted na gambling. Unajua hiyo hata akina mama wamegawa mpaka nyumba zao nyumbani. Upapo na gambling nyumba vitambo ukitumia pesa anunue chakula nusu anaweka kwa gambling. Watoto wanaanza kuwa na nywele brown. So, as much as you are saying to now tax, gambling is okay, but of course you have to look for